من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Azza wa Jalla dengan limpah kurnianya serta kasih sayang kepada Allah SWT. Kita dapat hadir di rumah Allah dan dilapangkan untuk kita masa dan hati-hati kita untuk duduk seketika waktu berkongsi ilmu, berbincang tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengambil faedah serta kebaikan daripada ayat tersebut. Dan kita harapkan tuan-tuan semoga dengan usaha ini kita tergolong di dalam sabdaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu man indah. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, majtama qaumun, tidak berkumpul satu kaum, fi baitin, di dalam sebuah rumah, min buyutillah, daripada rumah-rumah Allah, yatluna kitab Allah, mereka membaca kitab Allah, wa yatadarasunahu bainahum, mereka mengambil pengajaran dan pelajaran daripada ayat-ayat yang mereka bacakan, illa, tidak lain kata Nabi SAW, nazalat alaihimus sakinah, sakinah yakni ketenangan akan turun kepada mereka, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan mereka akan diliputi oleh daripada rahmat-rahmat dari sisi Allah Subhanahu wa taala, wa hafathumul malaikah, dan para malaikat akan mendoakan untuk mereka, wa dzakarahumullahu man indah, dan nama-nama mereka disebut dengan bangganya oleh Allah SWT di hadapan para malaikatnya. Inilah 4 perkara yang kita berkumpul di rumah Allah, berbincang tentang ayat-ayat Allah. InsyaAllah perkara ini kita akan dapatkan dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, insyaAllah kita masih dalam kitab kita Riyadhus Salihin. Kita masuk bab yang ke-25 yaitu babul amri bi ada'il amanah, bab perintah untuk menunaikan amanah. Inilah pengarang kita Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Kita kongsikan insya-Allah. Saya nak ajak kita lihat beliau meletakkan tajuk ini dengan ayat Al-Quran Al-Karim. Sama-sama kita buka Al-Quran, surah An-Nisa, surah yang keempat, muka surat 87, ayat yang ke-58. Saya ulang sekali lagi, surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat yang ke-58, Al-Quran yang sama, muka surat 87.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Firman Allah Subhanahu wa taala, Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Sesungguhnya Allah SWT telah memerintahkan kamu untuk memberikan amanat, untuk menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya. Jadi inilah di antara ayat yang pengarang, yakni Imam Nawawi rahimahullah taala mulakan perkara ini dalam bab ini, yaitu tentang perintah Allah SWT agar kita semua menunaikan amanah. Bila kita lihat tentang amanah, ya, dia mempunyai dua sudut amanah. Satu sudut ialah tentang, kata para ulama, amanatu fi huquqillah, yaitu amanah dalam menunaikan hak-hak Allah. Dan yang kedua, wa amanatu fi huquqil bashar, yaitu menunaikan hak-hak sesama manusia. Jadi ini adalah dua perkara yang diamanahkan kepada kita. Dan sekadar nak ingatkan kepada kita juga bahawa dalam kehidupan kita ini, kita tak akan keluar daripada dua perkara penting, iaitu amanah dan tanggungjawab. Kita diberikan amanah, sesuatu amanah, dan bagaimana kita menunaikan tanggungjawab kita terhadap amanah tersebut. Inilah, ya, kita akan lihat keindahan Islam dan tujuan kita dijadikan Allah SWT di atas muka bumi ini. Ya, amanah dan tanggungjawab ini memang banyak sehingga tak terhitung. Kalau kita lihat, kita bincang dulu amanah dan tanggungjawab yang Allah kurniakan, yang ditetapkan untuk kita terhadap Allah SWT, yaitu kata para ulama, wa hiya amanatul abdi fi ibadatillahi azza wa jalla, yaitu amanah seorang hamba di dalam menunaikan ibadah kepada Allah SWT. Di sini saya nak ajak kita lihat pertamanya di dalam surah Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat, surah yang ke-50, 51. Surah ke-51. Ini amanah pertama antara kita dengan Allah SWT. Muka surat 523. Muka surat 523. Lihat pada ayat yang ke-56. Saya ulang. Surah Az-Zariyat, surah yang ke-51, ayat yang ke-56, muka surat 523. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku ciptakan manusia, jin dan manusia, melainkan tujuan
Aku mencipta mereka adalah untuk mereka beribadah kepada aku. Inilah perkara pertama, amanah yang kita kena lunaskan, yang diamanahkan kepada kita oleh Allah Azza wa Jalla, agar kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perkara yang pertama dalam hak Allah SWT. Dalam perkara yang sama juga, kita mentauhidkan Allah dalam ibadah kita. Saya nak ajak kita lihat di dalam surah Al-Bayyinah. Surah Al-Bayyinah, surah yang ke-98, muka surat 598, ayat yang kelima. Saya ulang, surah Al-Bayyinah, surah ke-98, ayat yang kelima, muka surat 598. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin hunafa wa yuqimuna as-salah wa yuqimus salah wa ya'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah." Dan Allah SWT berfirman dengan maksudnya, wa ma umiru, tidak diperintahkan kamu, tidak diperintahkan kita, illa, melainkan satu perkara yang kita diperintahkan, yang diamanahkan, yang kita dipertanggungjawabkan, ya, liya'budullah, agar kita semua beribadah kepada Allah SWT. Dan ini sebagaimana kita maklum pada awal tadi, inilah amanah dan tanggungjawab kita yang pertama, yang kita kena laksanakan, ya, untuk itu tujuan kita dijadikan. So kita tak ada diperintahkan lain melainkan perkara yang pertama, agar kita beribadah kepada Allah SWT dengan penuh keikhlasan. Dan ibadah ini yang Allah perintahkan ini, ya, adalah termasuk di dalam urusan agama, ya. Dan antaranya Allah sebut dekat sini, antara perkara ibadah adalah mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. Ini antara ibadah yang diamanahkan kepada kita, dan alhamdulillah kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, kita masih ditetapkan oleh Allah SWT, dikekalkan oleh Allah berada dalam Islam, menunaikan amanah tersebut dengan mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. Alhamdulillah. Ini perkara hak yang pertama, iaitu amanah yang pertama, iaitu beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Dan yang kedua, seperti kita sebutkan tadi, wa amanat fi huquqil bashar, iaitu amanah dalam menunaikan hak-hak sesama makhluk, ya. Dan terutamanya makhluk yang kita pertamanya adalah kedua ibu bapa kita, ya. Inilah hak yang paling utama selepas Allah dan Rasul, yaitu antara perkara kita diperintahkan oleh Allah SWT dalam menunaikan perkara ini, agar kita semua tidak mendahului dan melayani ibu ayah kita, ya, dengan cara yang baik, yang Allah redha. Ini di antara perkara yang diperintahkan kepada kita terhadap ibu ayah kita. Kemudian
jatuh kepada isteri dan anak-anak kita, kemudian jatuh kepada adik-beradik, ya, dan segala yang berkaitan dengan darah daging kita. Jadi ini tuan-tuan, satu perkara yang saya nak ingatkan kita bersama tuan-tuan. Lihatlah tentang amanah dan tanggungjawab ini kepada yang kita bincang ini, iaitu terutama kepada ibu ayah, ya, anak isteri, adik-beradik. Ini orang yang paling dekat dan orang yang pertama yang kita kenal dalam kehidupan kita. Besok di hari manusia dibangkitkan, kita akan sedar bahawa inilah orang-orang yang diamanahkan kepada kita untuk kita memikul tanggungjawab terhadap apa yang telah Allah amanahkan. Saya nak ajak kita renung. Semua kita tahu bahawa kita akan mati, dan setelah kematian kita akan dibangkitkan untuk menerima segala apa yang kita kerjakan di atas muka bumi ini. Jadi saya nak ajak kita renungkan satu perkara yang Allah sebut. Pertamanya, Allah sebut di dalam surah At-Tahrim, surah At-Tahrim, surah yang ke-66, ayat yang ke-6, muka surat 560. Saya ulang sekali lagi. Surah At-Tahrim, surah yang ke-66, ayat yang ke-6, muka surat 560. Ini antara amanah dan tanggungjawab kita yang Allah wajibkan kepada kita. Sekata Allah SWT, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, selamatkanlah diri kamu, wa ahlikum, dan juga selamatkanlah keluarga kamu, nara, daripada api neraka, waquduhan nas wal hijarah, yang mana neraka itu terdapat bahan-bahan bakaran daripada manusia dan batu-batu. Alaiha malaikah ghiladun syidadun, yang mana neraka tersebut terdapatnya para malaikat yang begitu sangat-sangat bengis. La ya'sunallah, neraka itu, para malaikat itu yang menjaga neraka tersebut tidak akan menderhakai Allah, tidak akan menderhakai Allah SWT. Ma amarahum wa yaf'alu ma yu'marun, mereka tidak akan menderhakai Allah SWT apa yang Allah perintahkan kepada mereka, dan mereka akan lakukan segala apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Inilah sifat malaikat, ya. Dan kita diperintahkan oleh Allah SWT, diberikan amanah dan tanggungjawab agar kita semua menyelamatkan diri kita dan keluarga kita daripada azab api neraka. Jadi ini satu perkara penting untuk semua kita lihat. Tuan-tuan, neraka bukan tempat kita kata tak kisah, ya. Satu azab yang sangat dahsyat. Baik, saya nak ajak kita lihat pula bagaimana ia berkaitan dengan keluarga kita ini di hari akhirat.
Saya nak ajak kita lihat surah Abasa. Surah Abasa. Surah Abasa, surah yang ke-80. Muka surat 585, bermula daripada ayat yang ke-33. Saya ulang. Surah Abasa, surah yang ke-80, ayat yang ke-33, muka surat 585. Ini amanah yang pertama, tanggungjawab yang pertama terhadap keluarga kita, diri kita. Beribadah kepada Allah itu hak Allah dengan penuh keikhlasan. Dan seterusnya adalah, yang utamanya adalah diri kita dan keluarga kita, terutama dari keluarga lah ibu ayah. So Allah sebut di dalam ayat ini, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ, apabila datangnya tiupan sangkakala untuk membangkitkan, di hari kita dibangkitkan, apa yang akan berlaku antara kita? Yauma yafirrul mar'u min akhi. Di hari kebangkitan kita akan lari daripada adik-beradik kita. Wa ummihi wa abi. Di hari kita dibangkitkan, kita akan lari daripada ibu dan ayah kita. Wa sahibatihi wa bani. Di hari kita dibangkitkan, kita akan lari daripada isteri kita, kita akan lari daripada anak-anak kita. Kita semua takut, hanya memikirkan apa yang telah kita lakukan, amanah yang telah diberikan kepada kita, dan segala tanggungjawab yang telah kita laksanakan terhadap mereka. Mereka sedang mencari kita untuk menuntut segala perkara ini. Sebab itu Allah kata, ya, likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Dan setiap daripada kita hanya memikirkan tentang diri kita sendiri. Tuan-tuan, di dunia ini Allah pikulkan kita, mereka berikan kita bebanan, amanah dan tanggungjawab terhadap adik-beradik, ibu ayah, isteri dan anak-anak. Usaha kita adalah yang pertama, selamatkan mereka daripada azab api neraka Allah Azza wa Jalla. Ya, kenapa kita tanya? Kenapa kita tak pedulikan mereka, sedangkan mereka adalah orang yang paling dekat dengan kita? Bukankah abang kita, kakak kita, adik kita pernah main bersama, pernah tidur bersama, pernah makan bersama, pernah berseronok bersama? Tetapi bila hari kebangkitan kita tak pedulikan mereka. Bukankah mak ayah kita yang berusaha keras untuk menghidupkan kita, memberi kita kehidupan, memberi kita pelajaran, memberikan kita makan, membelikan kita pakaian, segalanya diusahakan, namun di hari akhirat merekalah kita tak pedulikan. Bukankah isteri kita, anak-anak kita, orang yang paling dekat dengan kita, yang kita usahakan segala sesuatu untuk mereka, namun di hari akhirat mereka kita tak pedulikan? Di hari akhirat besok kita hanya memikirkan tentang diri kita sendiri. Di sini kita akan bertanya, kenapa kita tak pedulikan mereka? Kenapa kita tak herankan mereka? Sedangkan ketika dunia ini kita beria-ia, bersungguh-sungguh untuk mereka. Sama ada isteri, sama ada anak, sama ada emak, sama ada ayah, sama ada adik-beradik, abang atau kakak. Kita renungkan ini, tuan-tuan. Kita akan tanya, kenapa kita tak pedulikan mereka? Ya, di sini Allah SWT berikan kita jawapan. Satu, Allah kata dekat sini, kita hanya pikirkan diri kita sendiri.
likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Ya, Allah juga berikan kita jawapan yang sebenarnya antara perkara lain. Saya nak ajak kita lihat di dalam surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23, pada ayat yang ke-101. Al-Quran yang sama, muka surat 348. Saya ulang. Al-Quran surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23, ayat yang ke-101, muka surat 348. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kat kita dengan firman-Nya, fa idza nufikha fis-sur, apabila ditiupkan sangkakala untuk dibangkitkan kita semua di hari kebangkitan, fala ansaba bainahum, rupa-rupanya tuan-tuan, hari kebangkitan tersebut kita dah tak ada kena mengena dah dengan mereka. Ayah bukan ayah kita, emak tu bukan emak kita, isteri tu bukan isteri kita, anak tu bukan anak-anak kita, abang, kakak, adik, beradik tu bukan, tak ada kena mengena dengan kita. Fala ansaba bainahum, tak ada kena mengena langsung dengan kita. Sebab itu kita tak pedulikan mereka. Sebab Allah kata lagi, wala yatasaalun, mereka tak bertanya-tanya pun. Mak, dah lama tak jumpa, apa khabar? Ayah, apa khabar? Sihat ke tidak? Macam mana keadaan ni hari kebangkitan? Tidak kita sibukkan mereka, tidak kita tanyakan mereka. Di sini barulah kita sedar, sebenarnya adik-beradik, mak ayah, isteri anak dekat dunia ini adalah amanah dan tanggungjawab yang Allah pikulkan ke atas kita semua. Kerana di hari akhirat kita tak ada kena mengena dengan mereka. Jadi sebagaimana kita faham tadi, amanah yang Allah perintahkan kepada kita, tanggungjawab yang dipikulkan ke atas kita terhadap mereka. Alhamdulillah, kita selesai diri kita, kita salat, alhamdulillah. Anak kita salat, isteri kita salat, adik-beradik kita salat. Ini kita kena tanyakan, kita akan dipertanggungjawabkan di atas amanah dan tanggungjawab ini. Ya, adakah mereka menjaga tauhid mereka terhadap Allah? Apakah mereka berpuasa atau tidak? Ini amanah yang diberikan kepada kita, ya, untuk menyempurnakan amanah yang diberikan kepada mereka. Mereka juga sama seperti kita, diperintahkan kita untuk beribadah kepada Allah. Alhamdulillah kita dapat usahakan. Tapi bagaimana dengan mereka? Kita ada tanggungjawab dan amanah yang Allah pikulkan kepada kita. Jadi tuan-tuan, ya, ini perkara penting untuk kita semua memberikan pemerhatian. Ya, kata para ulama lain, wa adaul amanah min alamatil iman, menunaikan amanah itu adalah daripada tanda-tanda keimanan seseorang. Kalau diberikan amanah kepada kita, bagaimana kita bertanggungjawab di atas amanah tersebut dan bagaimana kita lakukan. Ya,
Kata para ulama lagi, fa kullama wajadtal insan aminan fima yutamanu alaih muaddiyan lahu ala alwajhil akmal fa'lam annahu qawiyul iman. Kata para ulama, seandainya engkau dapati seorang manusia itu yang beriman tersebut, yang amanah dengan apa yang telah diamanahkan kepada dia, dia menunaikan amanah tersebut, ya, dengan sebaik mungkin, dengan sesempurna mungkin, fa'lam, ketahuilah, kata para ulama, annahu qawiyul iman, orang ini benar-benar beriman. Iman kita dinilai dengan amanah yang diberikan kepada kita. Sekuat mana, sejauh mana kita pikul amanah dan tunaikan amanah tersebut. Ya, alhamdulillah, sebagaimana saya katakan tadi, terhadap Allah Subhanahu wa taala, untuk diri kita, alhamdulillah, salat, Quran, puasa, zakat kita laksanakan. Bagaimana dengan keluarga kita? Dan kita telah pelajari pelajaran-pelajaran sebelumnya, perkongsian-perkongsian sebelumnya, kita diperintahkan untuk menyeru, mengajak mereka. Qul, katakanlah oleh Muhammad, hadhihi sabili, inilah jalan aku, ad'u ilallah, mengajak mereka kepada Allah. Ya, terus usaha kita untuk mengajak keluarga kita, untuk kita laksanakan amanah ini. Kita akan dipertanggungjawabkan, kita akan dipertanyakan. Ya. Jadi kalau kata para ulama lagi, fa kullama wajadtahu khainan, sekiranya engkau mendapati orang tersebut mengkhianati amanah. Amanah dia apa? Tanggungjawab terhadap amanah itu apa? Seandainya dia mengkhianati amanah tersebut, fa'lam, ketahuilah, annahu dha'iful iman, sesungguhnya orang itu, ya, lemah imannya. Ini di antara perkara, ya, untuk kejayaan kita, untuk mendapat syurga Allah SWT di atas iman dan amal kita. Kalau iman kita lemah, sudah tentulah amal kita lemah. Dan jangan hanya tengok amal tu pada diri sendiri semata. Kita ada tanggungjawab dan amanah pada perkara yang lain, terutama sebagaimana saya katakan tadi, ibu ayah kita. Jadi ya, kata para ulama lagi, idzan alaina an nuhafizu ala al-amanat. Jadi dia kata, para ulama mengatakan bahawa, ya, hendaklah kita menjaga amanah-amanah ini. Wa awlu syai' an nuhafizu 'ala al-amanati allati bainana wa baina rabbina. Benda pertama yang kita kena jaga amanah kita adalah antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Amanah ini, ya, dan seterusnya ialah li'anal haqqu rabbina a'zamul huquq 'alaina. Ini kerana hak Allah itu adalah hak yang paling besar, yang paling utama yang kita kena jaga. Apakah amanah yang Allah amanahkan kepada kita, ya? Apa kewajipan-kewajipannya, ya? Summa ba'da zalik, kemudian daripada itu ma yakuna min huquqil khalq, ya? Lepas itulah barulah kepada hak-hak makhluk. Ya, dan saya dah katakan tadi, perkara pertama, ya, hak-hak ini yang kita kena tunaikan, mak ayah kita, ya, isteri anak kita, adik-beradik kita. Kemudian barulah kita kembangkan, ya, menunaikan hak amanah, ya. Banyak tuan-tuan, ya. Kalau kita dengan kita punya kerja lagi, dengan orang berikan kita cerita peribadi untuk kita simpan lagi, banyak. Itu semua kita diamanahkan untuk menjaganya, ya. Banyak perkara tuan-tuan. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada pertemuan kita, ya, pada pertemuan yang akan datang. Kesempat lagi saya bagi tahu dulu satu ayat Al-Quran lagi, insya-Allah. Saya nak ajak kita lihat di dalam surah Al-Ahzab, surah yang ke-33,
ayat yang ke-72. Surah yang ke-33 ayat yang ke-72. Al-Quran yang sama, muka surat 427. Saya ulang sekali lagi. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 ayat yang ke-72, muka surat 427. Allah SWT berfirman, Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah SWT berfirman, Inna aradna al-amanah, kami telah memberikan, mengemukakan, membentangkan amanah ini, ya, alas samawati wal ard wal jibal, ya, Allah telah membentangkan amanah ini kepada langit-langit, bumi dan bukit-bukit. Fa'abaina, lalu mereka tak mau menerimanya, ya, ayyahmilnaha, untuk mereka menanggungnya, memikulnya amanah tersebut. Washfaqna minha, dan mereka rasa berat, ya, untuk memikul amanah yang Allah berikan ini. Kemudian Allah kata, wa hamalal insan, manusia terima amanah tersebut, ya. Innahu kana zaluman jahula, sesungguhnya manusia ini zalim lagi jahil. Beberapa perkara daripada ayat ini kita ambil faedah. Satu, ya, kita yang redha, yang sanggup nak terima amanah itu yang Allah kurniakan, berupa kewajipan-kewajipan, ya, yang diberikan kepada kita, daripada bermula daripada rukun iman, rukun Islam dan sebagainya, kita terima, ya. Para langit-langit dibentangkan amanah ini kepada mereka juga. Begitu juga bumi dibentangkan kepada mereka. Begitu juga gunung ganang dibentangkan kepada mereka amanah-amanah ini. Tapi mereka tak sanggup nak pikul, ya. Nah, ini di antara perkara Pak Ibnu Abbas menceritakan ketika amanah ini dibentangkan, ya, dibentangkan kepada manusia. Manusia kata, kalau aku pikul amanah ni, apa aku dapat? Dia tengok apa yang dia dapat dulu. Kalau engkau dapat, kalau engkau pikul amanah ni, engkau laksanakan amanah ni, engkau akan dapat syurga, balasan syurga, begitu begini. Tapi kalau engkau tak tunaikan perkara ni, engkau akan kena macam ni. Dia tengok yang apa dia dapat je. Inilah kita, tuan-tuan. Kita lah tengok apa yang kita dapat je. Yang kena kita tak peduli. Sebab itulah kata Allah, ya, zaluman jahula. Inilah sifat kita, ya, kezaliman yang ada pada diri kita, kebodohan yang ada pada diri kita, ya. Kita sanggup nak pikul sebab kita melihat tentang sesuatu yang, macam kita katalah hari ni macam orang kerja lah, kan, ya. Bila kerja baru tahu. Dulu kalau kita tengok kita ni masa kecil,
Masa kecil kita nak apa? Kita nak besar. Betul? Dah besar kita nak apa? Nak kerja. Nak kerja nak apa? Nak isteri. Dah isteri nak apa? Nak anak. Akhirnya baru kita tahu tentang bagaimana memikul amanah tersebut begitu berat dekat bahu kita. Ya, kita nampak wah best lah jadi orang besar. Wah best lah jadi orang bekerja. Oh best lah berumah tangga. Oh best lah ada anak. Kita nampak yang best. Selalunya macam itulah kita ni. Begitulah kita nampak dekat sini apa yang Allah katakan. Ya, kita ni macam mana? Ya, so berat yang sebenarnya amanah dan yang dipikulkan kepada kita semua. Dan insya-Allah semoga Allah SWT beri kita kekuatan, ya, untuk kita sambut, laksanakan amanah-amanah ini untuk kita tunaikan sehingga kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Ya, mungkin cukup sekadar itu dulu insya-Allah. Semoga memberi manfaat. Tutup majlis kita tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqa' insya Allah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.